Prabu ini malaikat sing bang. Wih, malaikat. Terus cang baru pinaksi kan, ingat, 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 soal ibu. Cang sing ngerti banget begini. Saya kena hati. Ada gitu. Misalnya udah sandul, kalau mau udah ngejar kakek, tak luput. Ini ternyata saya rasa Boleh Mas Saud ya, Mas. Terus, takon, takon. Matakon, nah, gitu. Pabalih sing tawang pabalih. Mara makanya kadén demen. Mara nyebab kadén sing demen. Padahal, ya, kan demen dia. Iya, iya. Bang Kudu, ci meseh tetep siapa? Wih, dia kacung. Oh. Hei, awak ukuran ini kurang jang ke pipis. Kurang kalamangi. Mamui. Ya, udah, kepala desa, kepala desa ini. Ingat, ini sareng sami pilih Ayong. Ya. Segitu di pandangan pilih Ayong, tuh. Ya. Pilih, ya. Oh, ini Ayong. Ayong. Ayong, Ayong. A. A. Aman. Yo. Yong, ini deh. Ayong, A, aman. Yong, Yogi. O, orang. N, saya, pasti jaya, desek. Céléng, nih. Saya mati nengil. Kalau disebut, saya udah mau balik. Ya, bang, ya, cari ini. Ini perlu, nah, udah motor, nah, kan, ben mesti ujung-ujung, nih. Jelas, saya beli. Bangké, oh, yo. Bangké mau dihitung, ya? Oh, beli kasih Bapak itu. Itu hebat, bangké-bangké di. Lengah, cai. Pemuda cai mau, ya? Cewek. Yang itu. Nah, ini dari mana, mana, mana. Ilmu kurang ajar, jadi jago tuh, ilmu kan. Kamu apa? Aduh, rumah deh. Oh, oh, oh. Boleh, boleh, boleh. Panitia satu, bangké sudah datang. Panitia satu. Kenapa salah? Panitia satu, bos itu. Urus aku inang lagu. Belah sejarah lem. Batik Madri. Jagat Kediri. Kengken, kawan. Oh. Ah. Hah? Tapi, Jagat Kediri Raja. Terus sing apa kene? Ya. Oh. Jagat Kediri Raja pahlawan ini. Aduh. Itu maksudnya. Memang. Siap. Yang masuk ke dulu. Lagi nyerut api aja macam. Masa gitu? Tadi saya ada boleh. Ye, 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 ye. Wih, kuning, ya? Tadi, ya, ya. Aduh, sepalan sama mabuk lah. Iya, oke. Itu ada caranya. Mendingan begini. Anu dia. Bapak praktek, ah. Apa? Ya, ya, ya. Aduh. Barang gua. Ngomong nih. Gusti Patih, Gusti Patih Madri, mangkin-mangkin dumun. Iya, nangis. Iya, nangis. Ibu, ibu Majeng Kuning, dia ngemah, ibu Majeng Kuning, sing ngemah. Ipah. Beli menawa di kerja dari inan jegég ini pasti kalau nasi jadi kayak dalam. Beli nasi masih pemanja jodoh. Nya ada jadi jodoh beli, ya, nya apa biar persyaratannya? Balik, balik. Ijam punya aku, Jim. Jim.